إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا عباد الله، برای خوشوی او خوشکی مجی اوید بریم گل دنگی منه. راستی ئەوڕۆ لە سێ جارە من فکرە خۆ گۆڕی ئەس بەعسە چ بکەم. سێ جارە دێ بەعسی وای کەم، دێ بەعسێ ئەوێ ئەمرێ خودی پێغەمبەرا بشکینی، دێ بەعسێ چ بکەم. تەلەفۆنێک بۆ من هات، دۆستێکی قەدیم گوتە دکتۆر سلێمانم گوت، گوت یا شێخ بیراتە تێت چەند ساڵ پێشمەکە و ئەس تازە و عایلە خۆ ببینە مسلمان. گوتتە نەسیحەت کچا من کرد، زۆر زیرەک بوو، کە گوتێ من پێخۆشە گەڵک بخینە ببێ دکتۆر، چونکی چل وڵاتی غەربێ و چل وڵاتی ئیسلامە ژنێت مسلمان احتیاج دکتۆرێت ژن هەیە. بەسە بڵا ژن نەچنە نەک دکتۆرێت مێر ببە مسلمان. تو مسلمانی تازە بێ مسلمان هەم بۆتە خێرێکی مەزنە ببێ دکتۆر و ببێ دکتۆری ژنا و هەم بۆتە مەسڵەحەتا دنیا ژێتێ. من گوتە ئێ چ بوو؟ گوتە گوت ئەس چ جارە خەبەرێ و بیر ناکەم، شەرم ئەس بخینم ببمە دکتۆرێک مساعدە ژنی مسلمان کەم بە باژێرە نیوە. من گوتە ئێ گریان هاتە. گوتە بەلێ کچا من دەرەجەیەکی زۆر بڵێم هینا، یەک طبيعة طلبة فوائد و چوو بووە چوو کلیەتەوە. ئێ دڵم زۆر خۆش بوو، الحمدلله و شکر. گوتە پاشی من بمێرە هەفتەیەک پێشنۆکە چونکی و پاشی هەفتەیەکی خدای بۆ خۆ عمرێ 19 ساڵ. و گوتە من هەوارە خۆ بۆ خودەی هینای، گوتە ژی بڵا ڕێکا تەلەفۆنێک ئەزۆر عێجزم، چونکی ئەو گوڵە ئەو کچە گوڵا دڵێ من بوو، شیرینیا سەدەوی من بوو، ڕۆناییە چاوی من بوو و مسلمانێکی گەلە باشی. من پێ خۆشە دوسێ کەلیمە یا من باخۆ تا بڵێ من فەرح. یا رب خدا ئەس خۆش عێجزم، ئەس چی بێژم؟ من دەست پێ کرد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. احترام وعزت هذا القرآن بيجي بو كسية بو خدايا الذي بيده الملك، صاحبنا بكس نرى صاحبنا نأزنة نكس رجع قيامته كي همد مرن أو عرض همد يمين نوا. Xuda dê gaz ket Limenil mulk! Kanê ew ê digotin ew ezewiya min e, ew qesra min e, ew gundê min e, werin lê bibine sahib. Bes hîn çi cara sahib mulk nebû. Hewce niye tu Xwedê serbistan milkekê, zewiyekê mirov bila însanekê xwe bilê bike ser vê dinyayê. Ku ew dinyaya, ku ew milke milkê Xuda ye. Limenil mulk! Zane? Wehuwe ala kulli şeyin kadir. Wellezî xeleqel mewte wel heyat. Ew, ewê ku dinya û qiyamet dest didane dibêjît Ellezî xeleqel mewte wel heyat. Pêş jiyanê mirinê çêkire Xuda. Miriyên pêş jiyanê bû. Tu miriyî bûyî Xuda ruh da te jiyana te. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Xuda dibêjî min tu bi mirî zîndî kirî bo yek tişt da ez te tecrübe bikim. Eyyukum ehsenu amela. Kê amelê wê baş in, kê ehlê cennetê ye, kê ehlê cehennemê. Min got ê berê xwe bidê. Ez jî eciz im bo te. Bes ema hemiya ezîzê di me kibirê. El mewtu te'tî bexteten. Mirin re'sen têtin, icazê kesî wernagire. Ve kullu nefsin zâiqetul mewt, hemû nefsek bi tama mirinê dikêşe. Wellahî rojek dihêt ne şêx xweş bî. Got ew xwe, got rojek tu jî dihê ne şêx xweş bî. Li serê te şon. Rojek dihêt cîkekî spî dêkene berîka te, berîka min, berîka hemû însana. Ew cîkê spî çi berîk pê we nîne. Tiştekî neşekir. Van îlla Dê te ben, dê mirov ben li rêkê. Eger mirov ehlê biheştê bê dê gaz ke dê bêjî Fahim zû ben, zû ben da ez ê biheştê ji pê çawa xwe bînim, ecele herin. Ew ê ku ehlê biheştê nebê dê gaz ke dê bêjî Xwedê piçek hêdî herin. Çikî ehlê ezabê pê çawa xwe bînim. Ve li ber hindê Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî malê te dike te hê, turumbîla te dike turumbîla te ben. Ya her tiştek be. Aîla te xoşewîstirîn kesê te dike. Çi jina te ye, çi dayik û bav in, çi bira ye, çi xîşk e, çi dost e, hemû dê dike te hê. Dê te li wê rê hêlina wan. Neşên çi gote bikin. Dê te hawêne koçalê da her kes dê zifika mala xwe senanê çare xwe. Feqîr Feqîr Silêman Geylanî dê çi kir? Bîra te çi ye? Dê çi dike xwe wê ve rojê? Te çi kiriye? Dê çi dike xwe wê ve? Belê xwe dê çawayî kiriye tu. Umêd hebû ku tu dixtor û çi xizmeta jinê misilman bikir. Emrê 19 sal. Ew ê baş bizane. Mirin umrê nizanet. Here qebristanê li umrê çend rojî û çend mangî û çend salî dê bî. Nebêje wela hêşta wextê maye ez dê paşî dê sima hecê. Wellahî eger tu webêje tu mirovekî bêeql î. Heqeten. Wela hêşta wext min e. Kî wext da te? Kê dê şêtin bêjî tu heta noke dê şitgehê mala xwe nalê xwe. Werin li min bipirsin. Nexweşêt min ez ê ge axivî me neşiya zoba kelîma me tewavî bide tewê mire. Mire nizanî tu cahil î tu çi. Bes aye dê se çi mire? Dê se helale mire? Dê se herame mire? Dê berê xwe dê şeref û namusa alemê? Dê malê alemê xoy? Dê qedrê jina xwe key? Dê qedrê piçûkêt xwe key? Jin dê qedrê mêrê xwe ket? Dê se çi mire? Ewa muhim e. Ne mirin, hemû dê mirîn, hemû ji dê me bi cih hêlin di qebrê de. Deqîqa peyê wan xirrên lê hate ser qebrê diçin, ew guhê te dê guh li peyê wan bit. Serê xwe dê bilind ke dê bêje, Rawestin da ez jî gengo bim, Xuda dê gaz ketê kela. Dinya te tewaw bû. Axirete noke de û te dest pê kir. Eger tu gaz ke tê neçin, min bi cê nehêlin. Xuda dê bêj tê eger te jî bi cê nehêlin neşên çi bo te bikin. Tu emelê xwe muhale bike û vekî misteheq bikin hemû pêk de xwe li heram dûr kin. Îcar çi helal çi heram malê xelkî ye. Çi xeybet e, çi berê xwe dine şeref û namusa alimê, çi bi telefon û facebooka gevsêd alimê ba xwe. Xwedê ew ê gevsêd alemê facebook mefbûka ba xwe. Rojekî dige keça wî jî ax be, rojekî xwîşka wî jî ax be. Cahê min e, xwe min ew a. Min hîn gela xweş dibû. Xwedê him zanin. Pê xweş e, hemû ehlê behiştê. Berê Xwedê min dixwast çend nesîheta li xwe li hingo bike. Çunkî tu zane kê zanê rojê çend nefer e. Îhsaiyatê dinyayê dibêjî her rojê 5 milyon nefer Kê dibêjî ku tu sibey tu li yek wa pênca nabe. Kê dibêjî ez nabim. Pênce milyon. Zane? Ew kiça ku sora û sipyayê xwe de çîte bazarê 70,000 melaiket ne'letê lê dikin heta tê te we ew jî dê mirît. Ew dayika ku îcazê te te wê kiçê sora û sipyayê xwe bide ew jî dê mirît. Ew bavê ku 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 nesîheta hicabê kiça xwe nake, li jina xwe nake, ew jî dê bimîne. Ew mêrê ku têrê kiça jina û bîste derê bê hicab û dermana li xwe bide, gulavê li xwe bide da mêrê dî berê xwe bikenê, ew jî dê mirît. Bes ewa mirinekî xusaret e. Ewa mirinekî heqeten dorayî ye. Birayê min, werin da pê ku rabîne we ey Musulmanê Xwedê. Li xwe hişyar bîn, pêş ku ew ê bigihîte me, mirin. Wema kane li nefsin en temute illa bi iznillah kitaben mueccela. Hîs nefsek neşê bimrît illa bi emrê Xwedê. Nebêje welayê kiça min eger çû ba doktor e timale nemiriba. Eger cigare terk kiriba nemiriba. Ew cigare heram e teb'en. Eger miri tu bi qatil xwe mirî eger cigare mirî. Eger kiça min neçûba wê seferê çi lê nedihat. Ewa hemû dila wan. Kitaben mueccela. Xwedê yek deqîqeyekê texîr û ewê dî nabî. Qetre awa te çend e hindê dê xwe. Awa pirteqalê li xestexaneyê jî kê gotin te destê ka doktor pêş çê derê ew awa pirteqalê dide min. Min ê dayê du qum lê dan Xwedê neşe ka awa. Çunkî ewê dî di berdaxê da heqê wê nebû, nisîbê wê nebû. Min ê dîti pariyê naniyê xware bi destê xwe min ê dewê wî. Qatra awa serçende hindê dê. Awa porteqalê xestexaneyê jî kê gotin te destê ka doktor pêş tê derê ew awa porteqalê dema. Min ê dayê du qum lê dan Xwedê neşe ka awa. Çunkî ewê dî di berdaxê da heqê wê nebû, nisîbê wê nebû. Min ê dîti pariyê naniyê xware bi destê xwe min ê dewê wî nade. Mirin hinde nêzîk e. Wema kane li nefsin en temute illa bi iznillah kitaben mueccela we men yuridu sewabu dunya Allah. Her kes aşqê dinyayê dê demir. Her kes aşqê dinyayê dê dinyayê demir. Û her kes aşqê cenet beheştê dê. Hîç ewla ewlay têde nîye. Îca mino demê hesaba xwe li ew rowe, li ew rowe hesaba xwe ke dest da ço. Xwe bigore. Eke te xwe gorî Xuda dê zêdetir te gorî. Çimkî Xuda ji ber xwe de dibêjî, Innellahe la yugeyyiru bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Xuda dibêjî, Em zurûfê, wez'ê kesekê nagorîn heta xwe nexapirê te gorî. Te li ber hindê Komarê bi jiyana xwe neke. Nebêje wela îşta bikin û te sehê bin paşî dê mehetê mişkîle niye, muhim niye, ewa komara bi jiyana xwe neke. Mirin girtiye û gewreyiyê nizanin. Zane ve. Munteha melaîketê Xwedê bo dubare qet. Li ber hindê mirov tobe jî dike, tim tobe jî emelekî baş dike. Yek hate nik pêxemberê got ya Resûlullah mete saa? Got ya Resûlullah ey pêxemberê Xwedê kengî roja qiyametê? Çi got ku pêxember? Fema a'dadte leha? Te çend xwe bo amade kiriye? Te çend xwe bo amade kiriye? Ehlê gunda dê dê rêkê dê dê rêka awe alemê têkiliya Dagistanê te awe bixwe dê wê rêkê mire. Ya heqê kesekê pişta xwe tê dayê çiya malê dê dê wesa mire. Dê sto mire. Ya kesekê te xwe têlefonê dê wesa mire. Ya çayê xwe da şerefa alemê xwe tê ra te mire. Reşîdê çiya Ya Facebookê berê xwe de tişteke ku Xuda lê razî nebî lê wisa mire. Zîrek rastgor kelîme şehadet bîne hemû şehîd bin. Îhtîmala we a ku şehadet kelîme şehadet. Gerekek hene lêre gerekekê lêre heye tarî bêjin qebristan. Diyana jî gerekekê heye ew jî bêjin qebristan. Gereka muhacira, qebristana muhacira. Gereka nizamîkê, qebristana nizamîkê. Rûnê kidî çê wê kira? Eke neke heta hetayê em tu yê bo êre dirust be. Ez tu bo êre em kes bo êre dirust nebe. Dayik û bavên me Adem li biheştê. Li ber hindê em jî yan dê gerê ne biheştê. Ge dayik û bavê xwe yan dê li gel cehennemê gel dostê xwe. Were çi? Ber hindê bira wellahî dinya hindê nayîne. Mirov dinyaya axireta xwe dinya xwe be. Mihale neke wez'ê xwe wez'ê dinya xwe negore bo axireta xwe. Zanin? Daîmen mihale bike ji dînê xwe nehêle bo xatira dinya xwe. Dinya xwe wiha bihêle bo xatira dînê xwe. Xwedê bereketê dê ate jiyana te, malê te, biçûkê te, aîla te. Ve li ber hindê liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Tebarekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin qedîr. Ellezî xeleqel mewte wel heyate, Ew ê ku mirin çêkiri paşî jiyan bo çi çêkiriye? Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela, îmtîhan. Xwedê de rabiye we heta şevê kayê te çi kiriye? Heta misqala zerre. Hingî moyekî zirar, xêr ya gunah yê terazû. Hêwarê kî tê mala xwe. Pêşkê min û bira hesaba xwe bike. Hesaba xwe bike ewro tu awsa çend nefera girtiye ewro. Ewro te xeybeta kê kiriye. Ewro te heqê kê hînaye te da kî girtiye. Lê da jina xwe bike. Ewro aya kiça te çiwa derê sora û sipiya û sertûr min rût. Jin jî her wisa. Ewa ku 70,000 melek ne'le lê tê lê dikin ku ew ne'le bi wi dayik bava çî bi wi mêrê jî çî tê ha. Fikir neke, Weqifuhum innehum mes'ûlûn. Xuda dibêjî dayik bava rakin roja qiyametê. Ew mes'ûl in. Ew biçûke nasihet nekirine. Li ber hindê şevê wekî din we çava ku tu ra newê kir başî te jî zanî. Em hemû zanî baş e xwedê. Kes ehmaq nîye, kes dîn nîye. Mirovê dîn hesen çi hesab li ser e. Hala bike li gunahê xwe tobeyekî bike ya Rebbil Alemîn ew gunaha min ê kirê min hezar car tobe anî. Û sibey li batî wa gunahiya çap kir. Wellahî mirovekî dihê wa îdel qubûru bu'thirat eger erd kirawa parçe parçe bû ez û hûn dê lihênê derê bo qebrana cil kir bê cil çi cil ve me danîne illa toza qebrê. Eger lêre bimire dê berê xwe lê ew çiyayê berbizîn berbizîn ew çiyayê ka çiyayê Uhud ka çiyayê Dinya va. Parçeya zor bikin dirêj bikin. Dinya kêfxwazî bikin. Her pêxember û pêxember çi bî? Ya di xwe de li televîzyon de çi bî? Kesê nizan. Bes çi ye? Hêdî hêdî wekî fîlmê sînemayî emelê xwe yê baş û xirab dê pêş bixin. Ev hingê ez hêvîdar im mirinê tu car bîra xwe neke. Ez nabêjim tu nejî. Ez dibêjim daîmen bijî bo dinya xwe û tu car nexwe. Pere bixîne, xaniyekê xweş çêke, bes xaniyê xaniyê gereka mazira wê tu ji gundê jî dûr neke ha. Bêje qebristan, xaniyê wê de jî dûr neke. Xaniyê xwe çêke, pere bixîne, zehêne bike, zulmê xwe bike nik nexîne. Pere mike bixîne, bibine doktor, bibine muhendis, bibine mirovê baş. Feng mebest nîye heta nike. Feng çi mane peyda nake. Ya dê bêgunahekî kuje ya dê bêgunahek te kuje. Nanê xwendê nan nîye. Ew xwe tîne canê ji şerma wela. Day ez ê bînim dayik bavê xwe çi nîye çi nîye van gorê. Ji wan xwe hazir e dikên ku şuştîne maşallah xizmeta wan gorê dikin xwe natîne bavê. Hal bû di berê muhaseba te kir. Te li ber hindê mirovê qebristanê jî bû. Bo dinya xwe bike hindikî bişê dest xelat. We bo axireta xwe hin bike ku îhtîmal e ew ê di teqî bike. We to taetê Xwedê bike ku îhtîmal e saetekî tu tê bike. Ew ew saet jî dihêt ha. Ew saet jî dihêt. Çend mirîne wê hefteyê kesên nezanî Xwedê mirin. Aqulu qewlî hâzâ estagfirullâhe lî ve lekum min kulli zunûbin Amîn amîn welhamdulillâhi rabbil âlemîn. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الكريم والعاقبة للمتقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خوش ez إلا رحمة Xuda rizqê me neêtiye destê însana illa destê te da Rabbil Alemin. Ya Rabbi Xuda tu îrê me hemî islah kir. Ya Rabbi Xuda tu îrê me bi hemî bê sual û sual bide. Bê sual û bê Ya Rabbi Xuda tu xatir bi rahmeta xwe ji wan çi cara nikarin. Ya Rabbi Xuda ew ê me xweş e bi şîfayê bide. Ya Rabbi Xuda ew ê jinê jinekî salih bike. Ew keça mêrî Xuda jinekî salih bike. Ya Rabbi Xuda ew çi bidine çi salih bide. Ya Rabbi Xuda ew çi bidine çi salih bide. Ya Erhamer Rahîm. Ya Rabbi Xuda tu xatir bi azmeta xwe Xuda me hemiya ew ê lêre destê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem av ser serê te me ku me bê sual û cewab beye Xuda. Ya Rabbi Xuda şikrane jî nadir kê li dinya qiyametê hûn tu hêla ji balê xwe anî. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebî ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellîmû teslîmâ. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط. الذكرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد.